Allahu Rabbi wa Tuhan kita Nabi Muhammad Guru kita Aisyah dan Suraro. Assalamualaikum ya kiwani. Tong dengar kiasan kapado mandiri kulu nafsin zakatul mauti. Setiap dia namanya manangko sekinya mati indah dape di banyak lain. Lagi ini bakiro-kiro hari kiamat apabila tiba zaman berubah dari Nabi Yasuh matahari terapi daripada matinya mangkola turun anginnya tangkas kayu-kayuan saumpama kape di pusiang angin tarabang kate sawakatu itu dan jalalape. Oh kamana yo insan magake-kake alam kalamnya walalare tidaklah dape may momandela mulai alam parang madompa bumi naleba binyo pijama Maka Madinah nyonan tidak Baitul Muqaddis pulau sawatu dajal tadape lalu kasitu aduh sebabnya mangko begitu malaikat mambe beribu-ribu itu tandanya kiamat berdiri alim mulai hilang guru mati tobat nanti tidak diterima lagi elola tobat di zaman begini nak jangan menyasar di kemudian hari oh baik itu la terjadi itu la terjadi oh andalah taubat yo
ya Allah la ilaha illallah ya mulai Allah ya Muhammad ya Rasulullah Sama-sama tuh.
balum le bagiku le balum le berbapo le balum basarugo le balum lanago honor le Muhammad di dalam ilmunya di situ le nyobijo le mulo le kambanyo le kalau le dikatu le indah le taraso itu jobana lele sifatnya Tuhan lele bukan di luar lele bukan di dalam bukan baru putih atau hitam dende kita bersalah kalau dipandang orang pandang tak sampai kepada Tuhan dende segala jalan jangan begitu disatukan tali kampi bapikan dende sayona takut wujud dia dan di menunyo inggo toko balun iyo nyotaran bahitulah iyo jalannya tapadola iyo nyodoro la iyo la tayo iyo nyojalan nilai banyak la iyo simple nilai janji la iyo kau sampai ajar la iyo kau tiba iyo la kalu tak pandai la iyo berkata mangoja la iyo kulima ana la iyo kulima kamano la iyo kulanyo kalau dipandang orang yang bijak hilang di mata dia di tampak sampai rono sampai rono larinya mati oman kola badara oman koman nampak tando alamat para ubatullah anola kontai onai la ombak malibatul wadisi alam talaka wahai daroditul sabah wahai iyo sudah le andaikan tolan le karena delola diri le karena Tuhan cobalah uji lah tujuh intan timbanglah batu dari joringan keputusan pandang kepada Tuhan keputusan ilmu nilai iman lan di hati
iyo kapadulan lautan Ilanyo katola denyo Milan di jadila dekan Di mano iyo lananyo Delayo kitolan kakara Iyo itola denyo Iyo di dalam pengajian Iyo di dalam pengajian Agamo iyo lanan isila Dilayo soal pengajian Dilayo cukila desakian Dilayo kinang baitula Dilayo makunang kailojo Dilayo cubula denyo bana Diakan doa supaya na denyo nyato Banang cinto kanduang den sulang den rendo taga desan saro kanduang yonan kusenyo lading rantu ang cinto Tagade sayang Tasan tuanyo Yonan pila Lainyo Dingin-dingin hari Labia dingin maroy hati Larui malam hari Labian larui dioi Cendo diserai Kasih aramuan tujuan waro Cendo diserai Kasih ramuan Banang-banang cinto kan uang lagi nadi mato Saro kanu yonan kusiyo Laden rantu ang cinto Tagade awa tasan tuang juo yonan pila lainyo Laden aku cinta Dando diserai kasih ramuan tujuan Dando diserai kasih ramuan Kodi panjang lekan bana Zelmon di kukuat kunyo jago Nilai kini bakaran jadi akan dua di makasiro Koko adonan antara soyo buliana kito jugo Nilai jugo lari nyoce tak menambah pengalaman di dado Rasulillah Salatullah Salamullah Ala Yasin Nabi Billah Wasalna Nabi
nabi itu pada api agama majusi. Hasan dan Husain si anak Ali mati bapak fisabilillah. Sama jangan hingga si diri nabi agama lah banyak orang berubah. Sama jangan hingga si diri nabi agama lah banyak orang berubah. Hasan dan Husain si anak Ali seorang mati yo kan lari racun. Sama jangan hingga si diri nabi agama lah banyak bosen tak turun. Sama jangan hingga si diri nabi agama lah banyak bosen tak turun. Mulai jadi kurasonyo litai iolati boleh panita rasolai balur bagi jiran karatimu. Bila tolonglah sambuang yo sasudah iko jabuan ranca jola dunan sero. Dimano kasanang yo kito basamu lai malung lai nyotito lai jarang itu iko. Dewe tadinya tolan labagaranyo pulo tentunya kami kabagara pulo. Sekali ini sekolah ujian kopane babale biasa. Kacing pole paminan mandi kucika paminan kato. Nilai kola bunyinya dari kami nana badu. Corona namun jamu jangan aku nyoba bini.